Enci, menci, na kamenci. Nisam ja tako star, da bih vašu lepotu drskost zvao, ni tako ružan, da bih od vaših pogleda Endendore u dvorac kukavnog miša utekao. Vir, vir, curice zlatna. Vir, vir, ne boj se, kćeri. Ti si se na ljuljušku nasmešila i zaplakala, pa ti buj baji mleka dala i ladu obećala. A ja sam ambamba što vam pred vratima Albanije kamenije polić hrabrosti naručio, iskapio, razbio, krčmarici Jeličkinji i Barjačkinji cijelog dao, platio i tako sam s vascelim svetom zaratio. I jurišao sam baš to veli, i čukunderi, i gladoveli, i moraveli, i bezbroj puta sam sebe pojao sam okrepljenja radi i ubiše me cap i ubih rap i bismo ubijeni capca rap, jadna strašila od kojih se zemlje uplašila. U neko doba doleteše od nekud petlje refetli, kukuriku slobodu izmučenom skupu. Najuriš ih pohvate smo i u ime slobode napravili smo pobedu supu. Posle razdeliš ordenje, trange, frange, vratite mi moju nogu bitange. Na povratku mene Marka Obilića dočekalo 12 deci. Sve jesi li bio najhrabriji? Rakatinusa, bio sam i najgladniji. I plaču đavolski deci na kamenci što sam Zvezdanu zvezdu Karađorđa usput trampio za šaku grožđa. I evo sad, zima pušku ima, ubiće me elem belem buf. Ilice, curice, poljubi jednog starca da mu se mladost vrati. Trif, traf, truf.